Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in film nom tah khat, Flight from World War II kiti hi explain bol kit tau hite. A film hung kipat pat chun passenger plane IA-42 chu Dallas a pat in kipat doh in London jon dingin aleng tan ahi. Hichea pilot Captain William Strong chun miho chu briefing abol in, ilen nau hi pung 7 kah sunga jot ding ahi tin miho chu aseipeh. Chule asei be kit in weather jong ahoisel in ilhun nau hi boina umlouva ilhun diu ahi tin announce abol e. Hichea William toh vanleng tolkhom pa chu Daniel Prentice ahi. Amani hi flight tamtah jong hi hitia ana tolkhom jing sa hon ahi. Hitia announce ho abol jouva lungmong sel a kihou lai pettah hun chun thil kidang tah khat ahung soh in ahi. Hiche cockpit sunga electronic device sese chu aboncha chun ahung phesoh kei in chomkhat jen chu hiti chun aum e. Hitia thilsoh um phat chun William in jong ground control ho chu aseipeh tan ahile khat ho chun ahin check uvin ahinlah mechanical problem khatcha umpoi tin ahin donbut kit uve. Chomkhat jouvin hitia thilsoh chu ahung pha paipai kit in amani jong lungmong sel in aum kit hon tan ahi. Chuin amasang lang hun a chun apetpet chun gei ahung khe in van ahung thim in storm nasatah khat chu ahung um got tai. Captain William in jong hiche chu amu phat chun ground control ho chu ahoupi kit in, iti van athing sel in weather ahoi sel in natiu ham kati le kamasang langa thilsoh khat aum tai tin athilmu ho chu aseipeh. Alangkhat a ground control ho chun hiche chu apetpet na hung um ahi, keihon jong kamu man pouve, chule warning jong kahin pe man pouve tin ahin seipeh uve. Captain pan jong hiche storm chu peldoh theilou ahi phat chun phutchop ding tin hijeh chun passenger ho chu aseipeh in, naumna mun cheh uva vahdoh hih uvin lang phaten toucha kheh uvin lang seat belt kikam hai hih uvin tin information chu ape. Passenger ho chu alung adong lheh jeng tan chule vanleng jong chu ahung kithing pan tan amaho chu atouna uva chun akituh det cha kheh uvin apeng jeng tauve. Hitichun pilot ten in jong hangsan tah in amasang langa turbulence umna laitah, huipi gopi kithona laitah chu achuti phutpi tan ahile vanleng jong chu akithing lha dehdeh jeng in asunga tou mipi ho jong chu apeng jeng uvin akap jeng uvin ahi. Ahinla chomkhat jouvin vangphatpi in hilai mun chu ahin khokhel tauvin, ahin nisa vang ana vah tapon, ana thim hen hon jeng in jan chu ana hitai. Hichea kipat chun hiche vanleng sunga chun signal khatcha um kit tapoi. Mipi ho ahin, pilot teni ahin, adatmo lheh jeng uve. Ahinlah vangphatpi chun radar kiti sehseh bou chu ache in ahi. Hitia signal aumlou phat chun ground control ho toh chun akihoumat thei tapouvin, pilot teni gel a chu hiche turbulence jeh a chu communication device ho hi cut off inte, phat hung pha kit thotho nante tin kinem tah chun alenpipi jeng hon e. Hitia chomkhat jen alen jou u chun hiche radar chun aircraft khatcha capture tapon, aircraft ho toh akipel lam jong amu kha hon mong mong tapoi. Chuphat chun amanin jong vanleng chu ahin vel kol lhon in, atol kol lhon in, mi khat tou, vanleng khat tou, aircraft khat tou kimu kha le tin hitichun abol lhon in ahinlah khatcha amu dehdeh hon poi. Chuin William chun air hostess nu koma chun mi jouse chu phaten atouna mun a tousah in, tua hi ilen lhah diu ahi tin aseisah in ahi. Asunga mipi ho chu lungdon tijat nan adim jeng tauvin ahinlah ipi pen mong mong hi thilsoh ahitam ti chu koiman ahe deh pouve. Hitichun van thamjol a kon chun ahung leng lhauvin nemcha chun ahung leng tauvin ahile hiche radar chun thil khat chu ahin capture tan, William jong chu akipah lheh jenge. Ahinlah Daniel chun hiche hi aircraft chu um be ahi, lungdon um e tin hitichun lungdong tah in aum kit hon e. Chomkhat jouvin amasang lang hun a chun jet fighter tamtah chun bomb ana lhah uvin city khat chu attack ana bol uvin ana kikapto uvin gal lentah chu ana um e. Hitia thilsoh chu mipi passenger ho chun amu phat chun alung u adong in ati jong aja lheh jeng tai. Hiche pettah chun attendant nu chu ahung in mipi ho chu kicha hih uvin, kicha hih uvin, imacha tiponte, ilen doh paipai diu tai tin ahung jot lele. Pilot tenin jong hitia lungdong tah a thilsoh umchan ho avet laitah chun amani aeroplane chu fighter tamtah ho chun ahin umkol uvin attack ding ahin ti tauve. Chuphat chun amanin jong a radar chu ave lhon in mi umlouna, plane umlouna khat na chun atol tou lhon tan, chunglang chun alenpe lhon tan ahile khat ho chun aholmo tauve. Passenger ho jong alung u adong lheh jeng in chule akiu jong achai in ahi. Chuphat chun pasal khat pa chun attendant nu koma lungthim sel in ipi soh ham tin neiseipeh uvin tin adong kit in ahile khat nu chun aseipeh deh poi. Chuin Captain William chun passenger ho chu ahin houpi kit in koima lungkham hih uvin, kicha hih uvin, aboi lai jouse chu kipeldoh ahitai tin ahin seipeh. Pilot teni chun ground control ho chu akihoudohpi thei mong mong hon tapoi. Chule aumnau jong chu hoilai ham jong ahe lhon pon, hiche hetna dinga chu tolanga chu khatvei chu galen lhah kit ngai ahi. Pilot Daniel vang chu anom pon ahi, ajeh chu alen lhah kit uva ahile fighter ho chun ahin kap kit diu ahi. William chun van thamjol a pat a hi ilen lhah kit uva, i umnau beh hi ihet lou uva ahile thao jong hung bei vah kit ding ahitai tia asei phat chun Daniel jong chu ahung nom tai. Passenger ho lah a mi ni chu historian ahi lhon e. Khatpa chu Dale ahin, khatpa chu Bennett akiti. Amani jong thilsoh umchan ho chu ave lhon tan ahile, adihlou ahet phat chun amani jong captain pa chu kimutopi ding tin aga dellut jel lhon e. Flight attendant nun kimupi ding aphal lou vang chun amani jong asei teitei lhonin, William koma chun hiche fighter ho chu khatcha tu khanga kisem umpoi, World War II a ana kimang ngen ahi, chule hiche fighter chu Nazi ho a ahi tin aseipeh lhon e. Hiche ajah jah chun Captain William jong chu alunghang lheh jengin, hijeh chun attendant nu koma chun gangchel in hiche teni chu lesol in nang hung lutsah kit hih hel in tin asei. Ahinlah khat teni chun asei teitei in, hiche eiho plane hi World War II 1940 a ilenlut u ahitai, gal um laitah a ilenlut u ahi. Hijeh a hi tu khang banga hi khantouna aumlou lai jeh a signal jouse jong mang ahi tin aseipeh. Chuphat chun Captain pan jong 30 second apen, ipi nasei nom u ham seiyin tin angai tai. Chuin khat teni jong asei kit in, tua ilenlut nau hi France ahin, attack hung kibol pen kho chu ahi ahile Saint-Nazaire kiti. Hiche 1940 a chu German ten attack ana bol ahi tin asei lhon e. Ahinlah ipi asei lhon vang chun Captain pa chun atahsan poi, akingol bol dan in ala in, alunghang cheh in khat teni chu asoldoh paipai e. Chomkhat jouvin pilot teni chun meibul chung langa pat chun vanleng chu ahin tol lha kit lhonin, toltoh kinei langa chun ahin lenpi lhon e. Chuin amanin jong signal chu ahol lele lhon tan ahile, vangphatpi in signal khat chu ahin man e. Hitichun amanin jong ahou paipai lhonin ahile, British pasal khat in ahin tuin ahi. Hichepa chu amin Nigel akiti. Hichepa chun gangchel in koi nahi ham, hung kiphong uvin tin ahin donbut e. Captain pan jong adonbut in, hoitah in akisei chen in, chule ahung lenna hi passenger plane ahi jong asei in ahile, khatpa chun atahsan pon ahi. Ajeh chu hiche khanga chu mun gamla tah a signal kiman thei, aeroplane in signal amat thei chu ana um nailou ahi. Captain William chun Nigel koma chun, nei kithopi teitei uvin, nakithopina kangaichai tai ti asei vang chun, gal laitah ahi jeh chun khatpa dinga chun gel ahahsa thouvin alung adong lheh jenge. Chuphat chun Captain pan jong Nigel koma, tuni hi tarik ijat hia, kum ijat ham tin adongin ahile, khatpa chun ahin donbut in, tuni hi 17 June of 1940 ahi tin ahin seipeh e. Hitia akum le anikho ho ahin sei chu Captain William jong alung adong lheh jengin, chule Dale toh Bennett jong chun thutah asei ahi ti chu ahin hedoh tai. Ahivangin Nigel chun tahsanna aneilou jeh u chun ama jong alung adong lheh jengin, ajo jo nan historian teni Dale toh Bennett chu aga kousah lhon e. Chuin khat tenin jong Nigel chu akihoupi in, a map toh ipi ipi toh ladoh lhonin, hitichun akihoupi lhon tan ahile, Nigel jong chun alung adong lheh jengin, chuphat chun ipi ipi hile kalamkai ho gahetsah nge tin alamkai ho toh chun aga kihou e. Hitichun Nigel chun alamkaipa koma chun athilto ho chule khat ho boina ho chu abonchan aseipeh soh kei in report chu aga bol e. Alangkhat a vanleng sunga chun passenger khat chun cockpit sunga khat ho kihoulimna chu hoitah in aga ngai in ahile, thu umchan dan ho chu abonchan ahesoh kei tai. Chuin ama jong adingdoh in passenger dang ho koma chun asei in, eiho hi tua hi 1940 a hi ile len u ahitai. Chule tua hi France a ilen u ahin, hiche France hi Nazi hon attack abol laitah ahi. Hijeh chun eiho jong kumlhau hitin Hitler hi kidoupi ute tin asei. Konkhat loi chun social media a viral nom a asei hinte tin amadondon a asei dan in alauvin, ahinlah konkhat loi vang chu a serious lheh jeng uvin, ama kithopi ding chun ahung dingdoh soso uve. Chuin khat ho loi chu akihouto chet uvin, hiche plane hi hijack bol a, adah jom louva lenlhah sah ding, chutah le eiho jong gal a ijao diu ahi tin ahung kihouto chet tauvin ahile, hiche pettah chun US Army ni chu ahung dingdoh in hiche ho loi chu ahung kham e. Ahinlah khambut ahilou phat chun ahung kinauvin, sepai teni chun hiche ho loi chu vo tin avo in, chule attendant nu jong chun khatpa chu vo tin avon ahi. Hiche jou chun hiche ho loi sese chu akhut u chu ahenpeh uvin atou thimsah tauve. Cockpit sunga chun Captain William chun Nigel chu acontact kit tan ahile, Nigel chun ahin seiyin, nathil sei u le nathilbol u chu katahsan uvin, keihon jong kithopi ding kanom uvin, keiho gam a nalenlhah thei u ahi, ahinlah tua naumnau mun hi neiseipeh uvin tin ahin dong e. Chuin Dale toh Bennett chun aumna ding don ho chu map a chun aven, adonsei lhon tan ahile, anoi langa Nigel chun ahethei pon ahi. Ajeh chu, hi amaho khanga chu chihna thepna jong ana sang nailou. Chule hitobanga location ga matdohna thei jong chu ana um nailou ahi. Hitichun pilot teni chun idea khat ahin nei lhonin, British soldier hon amu theina dingu chun aeroplane light chu vah ding ati lhon tan ahi. Chun amani jong light chu aga vah tan ahile, khat hon amu mong mong pouvin ahinlah, akoma fighter leng ho chun ahin mu phat chun attack ahin bol paipai uve. Hitichun Nazi sepai ho chun fighter a kon chun meichang chu guju abahsah jeng uvin aeroplane chu ahin kap cheh pan tauve. Asunga passenger ho chu apeng jeng uvin akap jahjah jeng uvin ahinlah, Captain William vang chu adeu pon ahi. Fighter ho in aumkol ahi jeh chun aman jong lungthim neitah in ahin lenpi in gangchel in tolanga chun kikap suh jen in alenpi tan ahile, achunga fighter ho chu akitat to loi umin apohkeh loi dimset uve. Chule themkhat chun anung chu ahin del jing nalai uvin, ama jong jangpen in aleng suhsuh jenge. Chomkhat jouvin tol atah kha ding phat chun aman jong gangchel in ahet to kit tan, aleng to kit tan ahile, anunga hin delna ji fighter ho chu, ahung leng suh ho chu ahet to man pouvin tol chu atat kha uvin apohkeh uve. Khat chu aeroplane hi a, khat chu jet fighter ahi vanga chu jet fighter chun aeroplane chu aphah jou lou ahi. Ajeh chu aeroplane chu tukhanga kisem hi a, mi jouse lhingset ahi. Chule jet fighter chu masanga ho ahi jeh a chu ana advance be lou ahi. Hiche chu Captain William in jong ahet jeh a chu hoitah a plan abol a kichepna anei ahi. Hitia kikapto nauva chun vanleng masang lang chu avangin chule Daniel jong chu ahin kap kha uve. Chuin vanleng amalang avang lai chu huh thei thei in ahuh uvin chule Daniel jong chu ajen uvin hitichun atou densah uve. Chule avanleng u chu asehbal aum phat chun Captain pan jong attendant khat chu atouvin ama touna chun atousah in chule aman passenger ho chu akimupi e. Hitichun passenger ho koma chun abonchan lungthim sel in mi jouse chu agaseipeh in chutah le landing bol ding tiu ahin ahinla attack aum jeh in ivanleng u asetan landing akibol thei kit tapoi, akang hi o den e tin passenger ho koma chun aseipeh e. Hijeh chun koi tabang asempha ding akipedoh um am tin ahol tan ahile Teresa kitipa toh Hector kitipa chu ahung kipedoh lhon e. Chuin vanleng noi langa chun agalut uvin aselai chu agakhol le tauve. Teresa hi engineer ahi jeh chun aselai abal lai chu hoitah in ahin mandoh pai in hichu chu asem pan tauve. Hitichun ahin sempha tauvin ahinla achaina pen a chun landing bolna dinga chun landing gear chu jam ahi jeh chun akang chu alenglha thei poi. Hiche bou chu akivat tai. Hiche ni dinga chu khat chu akang a chu agakikhai den ding, a-o pen chu agakhet lhah angai ahi. Captain pa chu ache kigon ahile Hector chun akhamin, nang sehseh pilot nom ahitai, hijeh chun nang che ngaipoi, kei gache nange tin Hector chu akomin sehcha akichoi in akang a chun agatouvin, a-o lai chu hoitah in agakhen lhan ahile ahung lolhing sel tauve. Hiche jou chun Captain pa chu cockpit a chun ahung kit in Nigel toh chun akihouvin, tua hi kalenna diu hi 18 minutes bou kalen thei diu ahitai, hiche kah hi landing bol angai e, neikithopi uvin tin asei kit tai. Hitia akihou laitah u chun German aircraft ni chu ahung lengin attack ahin bol uvin missile jong chu ahin kap tauvin ahile akap khah lou vang chun apohkeh keh chun avanleng u a window ho chu ahom lah lah jengin avanleng uva chun ahom aum soso pan tai. Captain William in jong hangsan tah in hitichun ahin lenpi kit in a radar ho chu amangcha in agalmi ho aircraft umna chu alennau chu amelchih in hitichun alen kolpi lele in ajo jonan amaho le amaho chu akitatoh san ahile apohkeh in hitichun ama chun ajou dap del kit tai. Chuin Daniel chun William koma chun hitia hi anoi langa ilen len uva ahile German te hin iumnau hi ahin het ding, hoitah a attack ihin bol diu ahi, hijeh chun lengtou kit taute tin asei e. Hitia Nigel in aumnau a location u ahet theilou mong mong phat chun Bennett chun lungthim khat ahin nei in gangchel in hilai aeroplane a a radar ho hi lalhau hitin Nigel chu thot u hite. Chuteng le ama chun i location ahin het ding, chuteng le chun eikithopi thei diu ahi tin asei e. Hichu radar chu amanchah phapen u ahi vang chun Captain pa chun upai neilou phat in ahung nom tan ahi. Chuin Nigel chu hoitah in akihoupi kit uvin a plan u chu hoitah in aseipeh tauvin ahile Nigel jong chu alung adong lheh jenge. Ajeh chu amanchah phapen u radar chu ahin pehdoh diu jeh a chu alungdong ahi. Hitichun Nigel jong ajo jona kithopi ding chun ahung nom in khat hon jong gangchel in radar chu ahehlha uvin mun khat a lelhah ding chun plan angaito uvin ahinla alelhah na ding chu aholmo uve. Hitichun passenger umna ho, passenger bag ho chu acheck lele uvin manchah thei ipi ham tin ahol lele uve. Hiche pettah chun tehsepu khat chun atute kichepna dinga parachute neocha ni choh chu ahin ladoh in hiche holoi chu apetan ahile khat hon jong parachute chu alauvin chule bag khat na chun adalkar sese chu ahengtup chet uvin parachute neocha chu asem uvin mun khat na chun alelha tauve. Alelhah jou jou chun Captain pa chun Nigel chu aseipeh tan ahile athil lelhah u chu vangsetpi chun boulder a chun agachu in hiche chu Nazi sepai ho chun agamudoh kit uve. Chomkhat jouvin British sepai ho chu ahol in agache tauvin ahile Nazi sepai hon ana lah u amu phat chun amahon jong Nazi sepai sese chu aban kapbeh soh kei uvin athil chu ahin lechoi kit uvin Nigel koma chun ahung pelut tauve. Nigel in jong gangchel in phat sumang louvin athil hung lhun lhun chun mi jouse chu asutoh soh kei in antenna ho chu aban dahdoh soh kei in chuin khat ho chu contact abol in thil ho chu kasutoh tai tin asei e. Hiche radar mangcha chun Nigel chun khat ho chu mun pha pha mun hoi lai lai chun asol lele in hitichun guide chu abol lele e. Alangkhat a avanleng u jong chu athao ana bei tultul tan gangchel a hi landing place khat chu ahol u angai tai. Captain pan jong Nigel koma chun gangchel in landing kabol theina ding u khat hin hol tan tin ahin sei tan ahi. Nigel in jong gangchel a chun a radar chu ave tan ahile, hilai chun thil khat kidang tah khat amu in ahi. Hiche chu aircraft jong ahipon alung adong lheh jeng. Ahinlah hiche chu ana tohsa u, hiche storm chu ana hi kit tai. Hiche storm chun hilai 1940 muna chu ahin polut u ahi. Hiche chu amu phat chun Captain pan jong hiche hi iche kit diu ahitai tin hangsan tah chun avanleng chu ahin tol kit tan, mipi ho chu phatea akituh diuvin information ape kit tai. Hiche storm aphut ding kon chun Captain pa chun Nigel chu akihoupi in, nei kithopi u kakipah e, chule ana damsel tan tin akivailhah lhon e. Hiche jou chun passenger ho koma chun asei kit in, tua hi storm nasatah khat iphut kit diu ahitai. Ivangphat uva ahile ikimuto diu, achuti louva ahile iboncha ithi soh kei diu ahi. Hijeh chun hangsan tah in ana pang tauvin tin akivailhah to uve. Captain William toh Daniel in jong thi le thi, hin le hin atin, avanleng hon achet vang chun hangsan tah in storm lah chun ahin lenpi lhon tan ahile, vanleng chu akithing keh deh deh jengin ahinlah vangphat pen ahung lendoh leu, nisa hoitah in ana vah in van chu ana thengsel e. Ahung lendoh doh u chun anikho chu thakhat ahin, chule Berlin gam chu ana hi. Chuin amahon jong ground control ho chu acontact tauvin ahile, alenna diu, akingahna diu chu hoitah in ana sufel tauve. Ajo jo nan flight IA-42 chu pung 6 jen avaitham jou u chun hilai mun chun hoitah in akingahdoh tauve. Passenger seisei jong akipah soh kei uvin, hitichun khut abeng uvin, ban neichan ol ol in ahung kitoldoh uve. Captain William jong a cockpit a pat chun ahung doh in, attendant nu koma chun kipa thu asei in, chule apa jong apachan ahi. Chuin passenger ho touna langa tehsepu achangseh a tou chu amun, ama jong aga naiphei in aven ahile, hiche tehsepu chun a diary a chun thil ana sunsun jenge. Athilsut a title a chun, The Radar System That Saved Europe tin akisun e. Chule thil kidang tah khat chu, hiche tehsepu hi koima dang ahipon, British Army Nigel kitipa mama chu ahin ahi. Hitichun a film jong hung kichai paipai tai. Oh, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin.